וויל אבער דער אייבישטער אז אין זמן הגלות בפרט זאל מען טון אויכעט אין דרך הטבע, דורך דערויף ווי דער פסק דין ברור אין שולחן ערוך אפילו בנוגע צו חוץ לארץ, אז מען נעמט נשק ביד און מען שטעלט זיך אוועק על הגבול. זעלבסטפארשטענדליך אז לכל לראש דארף מען פארשטארקן דעם נשק רוחני, וואס דאס איז דער אמת'ער באשיצער פון א אידן וואו ער געפינט זיך, און דער אמת'ער באשיצער פון ארץ ישראל, די לאנד וואס האט אלעמאל געהערט צו אידן, און געהערט איצטער אידן, און וועט געהערן צו אידן תמיד לעולם, ארץ ישראל לגבולותיה אין אלע אירע גבולות, וואס דער אמת'ער נשק איז ווי דער אייבישטער האט געזאגט אין קלארע ווערטער אין תורתינו תורת חיים און תורת אמת, אם בחוקותי תלכו, ווי חזל טייטשן אפ אין אם אלא לשון תחנונים, דער אייבישטער בעט זיך ביי יעדער אידן אז ניט קוקנדיק וואס איז געווען זיין הנהגה ביז אט דער רגע, אז על כל פנים זיי ממלא איצטער דעם אייבערשטנ'ס תחנונים און גיי בחוקותי און היט אפ מצותי תשמרו ועשיתם אותם, און דאס איז דער איינציגער וועג אז פון ונתתי גשמיכם בעתם ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד. דערפאר וואס דער תפול עליהם אימתה ופחד, וויבאלד אז זיי זעען כי שם השם נקרא עליך, פועל'ט דאס דער ויראו ממך אז מען וויל הייבט זיך גארניט אן לכתחילה טשעפען מיט אידן. I recall the Shabbos before the war erupted, Parshat Bamidbar, the Rebbe spoke by the Farbrengen that the commandment of tefillin brings about God's blessing to protect the Jewish people from dangers around them and to bring long life to the Jewish people. Therefore, the Rebbe asked in these tense days, everyone should try to put on tefillin with as many Jewish people as possible. Our sages tell us on the passage of the Torah that says that all the nations of the world will see that the name of God is called upon you and they will fear you. And our sages ask, where do we see that the name of God is called upon you? And they answer, this is the Tefillin Shebrosh. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, אז מען זעט אז דאס גייט אידישע צבא וואס זייער אנפירער איז אט די שם אלוקי הצבאות, איז אט אט דעמאלט ויראו ממך דערשרעקט מען זיך פאר זיי, ונסו מפניך בשבע דרכים מען אנטלויפט פאר זיי. דער צד שכנגד דערזעט איז כאטש אפילו וואס איהו לא חזי איז מזלייהו חזי, דערזעט עס אבער זיין מזל שבשמים און ער שלאגט זיך ניט און אנטלויפט. לפני מלחמת יום כיפור, כאשר חודשיים לפני המלחמה הייתה הוראה מהרבי שכולם אנש, אנשים, נשים וטף, כולל תינוקות בעריסה, ילכו, יבואו לכותל המערבי לתפילה ולצדקה. There was a whole campaign. The Rebbe was asking people to go to youth camps and get children to say Tillim, to, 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 to do things. He started to make uh, public rallies with little children who are pure and have not sinned yet, have the power to smite the enemy. לא ידענו שבאותם הרגעים, באותם השעות ובאותם ימים, יושבים שונאי ישראל, מנהיגי מדינות ערב מסביבנו, ומתכננים, היה לא תהיה, להשמיד את מדינת ישראל. מפי עוללים ויונקים ויסדת עוז להשבית אויב ומתנקם, אויף מלחמה האבן און פארטיליגן און מבטל זיין אן אויב ומתנקם. איז דאך לכאורה דארף מען האבן אויף דערויף אנשי צבא, וואס צבא הייבט זיך אן ווי ער זאגט אין תורה שבכתב, עשרים שנה איז דאס יוצאי צבא בישראל. און אט דא זאגט דער פסוק אז די איינציגע וועג להשבית אויב ומתנקם איז דאס מפי עוללים ויונקים. די וואס זיינען שומרים ומגין על עם ישראל ועל ארץ ישראל ביז צו מסירת גופם ונפשם, דאס גיט מען אויכעט אפ כדי צו מגין זיין, איז על אחת כמה וכמה אז ס'דארף זיין די השתדלות יתירה אז זיי זאלן אלע פאראיינציגט ווערן אין א ריבוי כולם ביז זיי ווערן כאיש אחד ובלב אחד, דורך א ספר תורה אחת וואס יעדער פון זיי האט אין דרוף אן אות, און ווי מ'זעט עס אויכעט בפשטות אז בשעת א ניט איד ווייס ניט פון קיינע עניינים, ער ווייס אבער אז ער דארף זיך שטעלן אנטקעגן פון 304,800 מיט פינף חיילים. פאלט אויף אים אן אימתה ופחד בפשטות, אז ניט נאר ער איז נס מן המערכה, נאר ער מלכתחילה טוט ער כל ההשתדלות אז זאל ניט קומען ניט נאר לידי מלחמה, אפילו ניט צו א מערכה, ווארום ער ווייס אז אנטקעגן יעדערן פון אים האט ער א חיל, וואס אט דער חיל איז דאס 304,805 חיילים, און ער גייט בכח כולם. לכאורה דארף מען דאך האבן א הסברה בשעת ס'איז דא אן ארט וואו אידן שלאגן זיך, און וואס איז דאס א ענין פון א התוועדות, איז דאך אין די טעג פון ערב יום הכיפורים אין דעם גאנצן חודש איז ניטא די אמירות פון תחנון און די נפילת אפיים וכו' וכו', איז א סימן אז מען בעט אויס א זאך דווקא דורך שלילת התחנון, וואס דאס איז דאך א סימן פון א ענין של שמחה. This was a revolutionary idea because everybody was very despondent. Over 2,000 casualties. Agudas Rabbanim wanted to proclaim a public fast. This is what it says in Shulchan Aruch. And even if it's on Shabbos, and even if it's on Yom Tov. But the Rebbe demanded שמחה. וואס דאס איז דאך אויכעט פארבונדן מיט תורת הבעל שם טוב, הוי' צלך, ווי א איד פירט זיך למטה, איז אט אזוי דער אייבישטער טוט דאס בדוגמא ווי א צל, איז אויב ער באווייזט פנים של חדוה, אט אזוי באווייזט מען אים חדוה מלמעלה. איז דאך פארשטאנדיג אז דאס וואס מען קען ארויסהעלפן בימים אלו, קען מען דאס אויפטון און אין אן אופן פון שמחה וואס שמחה פורץ גדר.